Naimbang nga wala niya amin, iten mi nga papagayam, iten mi nga kakabsat ken nagayen ken Kristo. Kung maglaw kami, kadagiti na dayo nga pagtingan niyo, iten istasyon tayo, KPRP 650 AM, Pinoy Power Media. Idanon mi kadagayo ti programa, ti isurot ti Biblia, iso nga agalangugan iti Sibubukel nga isla ti Hawaii, ken kasama ten kadagiti na dumaduma nga paset ti lubong gapu iti Facebook Live iso nga dumandamon kada kayo kay iti nakabsat tapnon na ipagpatuloy tayo ti panagadal kadagiti na balitukan nga sasauni ako Dios. Et sa dinuman tiyan niyo iti dito kanito ay tin mi nga kakabsat ay mi papagayam idanon mi kada kayo ti naimbag nga malim naimbag nga bigat, naimbag nga rabi, iti itong galmay sa kada kayo. Salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aming pong programa dito sa KPRP 650 AM sa Pinoy Power Media, dito po sa iya sa isla ng Hawaii. Sana ipagpatuloy po ninyo ang iyong pagsubaybay sa amin at ikinagagalak po namin kung sa pamamagitan na aming programa, mga kapatid, mapagtibay po ang iyong mga pananampalataya at yung mga hindi pa naligtas, makatulong kami upang makita o matunghayan ninyo ang katotohanan at ito ang magdulot sa inyo ng pagtalima sa kautusan ng ating Panginoon upang makamtan po natin ang kaligtasan na ating inaasam. So, to all the viewers of this program, Tesoro ti Biblia, may you enjoy listening and may you enjoy studying with us the words of God, and may we can help you spiritually to search for the truth, because to be saved is to obey the truth, the pure words of God. So please be with us for an hour more, so that we will be studying the words of God. And if you have questions, please let us know. Please comment on the comment section of our Facebook Live, and send questions on the telephone numbers that were given to you by Brother Melvin. So, itin mi nga papagayam, naimbag nga malimyo, dati anak tayo ti kasar, ita kalihi, kamusta kay anak tayo ti kasar, Virgilio, kay ni Helen. We are sorry, at kaya makipagladingit kami, iti ipupusay di jay at tatang nyo, at tatang ni anak tayo ti kasar Virgilio, kay ni Helen. So, as naimbag nga panagbibuyam anak, iti dito nga kanito. Agyaman na kiti patuloy nga panang suportayo iti programa. And to all who are supporting this program through Facebook Live, please like, and we ask you to share. Sana i-share po ninyo para mas marami po ang makapanood at makapakinig, makapag-aral ng salita ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang ating pag-uusapan sa hapon ito ay napakaganda. Ito ay ang otoridad ng relihiyon. Ti otoridad, ti panagrelihiyon. Kaya, may isang banag nga saan nga makita iti patigna kadagiti nga laldaw ket isu iti pagkaalaan ti otoridad di anyaman ang papatsin, di anyaman nga aramidin tayo iti panagserbi kini Apo Dios. Iti nakakaskas daw laing nga iti nakakabsat idinto nga agdan tayo iti pagwadan at imbati ni Aputing Jesucristo nga isukuma nga mangidanan kada tayo kadagiti su amin nga ramiden iti panakaisalakan iti panagserbi ngem idinto nga
tarigagay na puting Kristo nga makapagmemesa tayo. At dagit di nga umadado wenno kumarkaro hindi di pa nagsisina dagiti kunkuna nga mamati kini Apo Dios. Dito iskut saan nga panakasuro di autoridad iti panagreliyon. Ape ngamin nga napatigay iti nakakabsat nga makita di autoridad. Iti may isang pagkasalitaan iti Biblia nga dito ikat nagbalin nga isyo di autoridad kaya dito ikat na isalutsod nga mismo kani Apo tayo nga Hesus Kristo gapu iti pungtot dagiti panguluan dagiti papadikin ka dagiti panglakayin iti naramid ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti sumurki di templo anda tinarabid ni Apo Hesus iti sumurki di templo ada nga intuang na dagiti lamisan dagiti agsuksukat ti pira kaya dagiti agtugaw dagiti aglalako kadagiti kalapati kung nagsipot ta di templo nga isu nga nekari nga pag serbian dagiti Hudyo iti daan nga tulag kaya iti nakakabsat di ti pagipayanda ka dagiti dato na mapuuran inarami dagiti negosyante nga paglakwan paglakwan ken gastamoten agsukat iti pirak apay una ta dagiti kami mo panagdato na iti nakabsat no adayo di paggapuanda mabalinta nga ilako di pagdatunda di datunda nga animal ket kwarta nga kwarta nga dalaenda iti templo kento dumano di templo gumatang dan idatunda nga dato na mapuuran isu nga ni Apo Hesus iti Disyembre kidjay katadta dagiti nga lako tinwang na dagiti suami nga lamisan dagiti agsuksukat ti pirak dagiti lako kadagiti kalapati ket deto iti nakabsat adda iti napalalo nga pungtot dagiti papadi kini Apo tayo Hesus Kristo ken kadagiti panglakayen dagiti umili gapuna nga idi sumaruno nga nakita naman ni Apo tayo Hesus Kristo di templo nga mangisusuro immasadeg dagitoy nga papadi ken kadagiti panglakayen ket dinamag da ken Apo tayo Hesus Kristo iti kapitulo 21 di versikulo 23 kunana anya apan nakabalin ti panangaramid mo kadagitoy ket siya sino tinangtutking ka ito yung nga panakabalin ngamin ni Apo tayo Hesus Kristo iti imatang dagiti panglakayin ken dagiti papadi may salain nga gagaya nga tao tano kitaan tayo di kasasad ni Apo tayo Hesus Kristo iti nagkakabsat kasi ang muda no kasano ti panagdakkel ni Apo Hesus at kailyan dangarod nga Hudyo ket nabigbig ni Apo tayo Hesus Kristo nga kas nanumo nga tao iti Marcos kapitulo 6 idi nga nakita da ni Apo tayo Hesus Kristo nga rinugyan natin ang susuro kadagiti sinagoga at dali day kuna dagiti tao iti kapitulo 6 versikulo 3 saan aya nga detoy ti allawagi nga anak ni Maria kapsat ni Santiago ken Jose ken ni Judas ken ni Simon ket awan aya kadatay ditoy dagiti kapsat na babay ket maluksaw da idi ken kuana iti panagkita dalam ken Apo Hesus ket may sa nga gagangay nga tao allawagi lang ro ito tayo tinakapsa iti tinwang na dagiti nga lamisaan kunada kang kuana anya iti otoridad mo pan nakabalin kaya nasabon authority di English anya iti pan nakabalin mo nga mga ramid ka dagito kitsasin no iti nang tidken ka ay tinagapsat dito itatay iti napintas nga sa lutsod nga orepay ka dagito yung alaldaw aya kadagito yung alaldaw sa dinno tinagtaudan ti otoridad dagiti aramidin tayo no may papalit pa nagpamati intay yung pagsasaritaan
dagiti kadi aramidin tayo ket mayan nato iti otoridad nga naited iti deto nga lubong kitaan tayo iti panagada iti nagabsat. So nga idi ta dinamag da Apo Isus ni Apo Isus kunana katagito nga tattao yung tuodok magkatakayo kunana no masungbatan nyo ibagak to but sino nang kanyak tuturidad. Sa lutod ni Apo Isus di versikulo 25 ti pammo ti ni Juan sa dinuti nagaporna iti langit puno kadagiti tao ket pinampanunot da iti nakam da apay wala ta ditoy nga handa nga amoy ti sumbat da Apo Isus. Impwes nga kayat da nga iyabot ni Apo ting Jesucristo. Dagitoy nga tattao iso nga mamasiri bat ano papadi kadagiti nga panaway dagitoy kat nalalaing da nga tattao itilintay. Ilata handa nga mo'y sumbat da apay ni bagada nga di nagtaudan di panakabalin otoridad ni Juan kiti di langit kunan nanto kadakwada apay kurog kadi kay pinati kuna ta ni Juan iso nga imuno lang na Apo Isus hana pinati dagito yung nga papadi ket no isumbat da di pan nakabalin ni Juan ket nagkapudya langit apay nga rugan nga pinati ngayon no kunan da naggapoy ti tao problema lang ta apay agsipod ta ni Juan patsinda mamato di kad handa ka po di sumbat na Apo Isus ko na ni Apo Isus di ko na Apo Isus di kami amo ito tanya Apo Isus ko na ura siyak mo ibaga kada kayo noan niya pan nakabalin ti panangaramig ko kadigiti nga banag so napintas nga isyo ti pan nakabalin napintas nga isyo iti otoridad ngablag lagi pun tayo ay iti nagkakabsat nga no saan nga umiso di otoridad iso nga pamunganayan di aramidin tayo no may papan iti panagpamati iti pagsasaritaan arami iti panagkaisalakan kadarami iti panagserbi daytoy ket awan iti mamaina ay iti nga papagayam apay when nagsipod ta iti kunati mo ay maysa nga mamadto ni mamadto nga Isayas iti kapitulo 29 iti versikulo 13 iti panang babalaw na kadagiti Israelita kinunana agsipod ta daytoy nga umili umasidig da kanya kaya titingiwat da kan kadagiti bibig da dayawon da ngem dagiti puso da inya dayo da kanya kenti pa nagbuting da kanyak iso ti maysa nga bilin dagiti tattao ang naisuro kadakwada ayan tinagabsatan niya anyak po na tinasanto na surat ti maysa nga tao urepay no napinget di pa nagdedayo na kini Apo Dios kaya no di aramid na di wagas na di aramidin na ket mayan nato kadagiti bilbilin dagiti tattao nga naisuro kadakwada kuna ni Apo Dios napatak kanalawag nga kuna na tingiwat da dayawon da tibibig da dayawon da ngem dagiti puso da inya dayuda kanya nga rin serbina nga ti maysa nga tao adda iti kunanan nga panagdadayaw na kanapo Dios ngem gayam di puso na adayo magkinapo Dios kaya nasawan hanga mapadayawan iti kahit nga asawan saan nga apuniran niya Apo Dios apay agsipod ta saan namot nga aramiden di wadan hanamot nga aramiden di aramiden na hamot nga mayang natok iti autoridad iso nga naibati kada tayo ayot yung nakakabsat magandang
umaga, kapatid na Cindy sa Taytay Rizal. Ang mga kapatid natin na sumusubaybay, maraming salamat. Ipagpatuloy po natin, mga kapatid. Ang otoridad ay talagang napakahalaga. At ang ating Panginoong Jesucristo, kung titingnan po natin ang kanyang sinabi, dito po sa aklat ng Matthew, sa Kabanata 28, ang talata ay 18. Tigunanan ni Apesos, iso amin apan nakabalin, neted kaniya, iya langit, kaya nitirabaw tilaga. All authority is given to me. Lahat ng lahat ng otoridad na ibigay sa ating Panginoong Jesucristo sa langit at sa lupa. Neted dia otoridad kina Apesos. Manipod autoridad na ida langit kinitirabaw ti daga. Hana nga baga na sino tinangitin ay tinagkakabsa. Ngayon digiti pagilasinan nga isuna iti nakaitidan ti otoridad. Kiti so digiti inaramid na nga adu nga datdatlan. Digiti inaramid na nga nakakaskas daw. Panamagbiag na kadagiti natay. Panangagas na kadagiti masaksaki. Panangpakan na kadagiti linibo nga tao. Baitin iti basit lain nga bilang nga tinapay tinikan. Ay tinagabsat, dahil iti kapuna. Nga baitin kadagitoy nga panakabalin nga inaramid ni Apo tayong Jesucristo. Maysa nga padi nga managan ni Nicodemo. Binigbig na nga ni Apo tayong Jesucristo iso iti otoridad na ito't kinukuha ti amin nga panakabalin. Di panakabalin kin otoridad, ito katagpada kakapsatan niya. Authority. Authority di English. Kapitulo 3, versikulo 2. Edi libro ti Juan kunana, ket dati imay kinisos iti rabi, ket tinunana kan kuana. Manursuro. Amumi. Amay saka manursuro ang naggapo ti Diyos. Tawan ti makabali na mga ramid kadagiti pagilasinan nga ramiden. Noawan ti Diyos. Kinukuana. So, amo ni Nicodemo nga dijay panakabalin nga dagan na puting Jesucristo. Detoy ket naggapo iti Diyos. Naggapo ken Ama. Iso nga, ngarod, deti nga otoridad nga dakan na puting Jesucristo ay iti nagkabsa. Saan nga mabalin nga di masuro. Kaya, hanga mabalin nga di hanga mabalin nga di suruten titunggal may sa nga tao nga kunkuna nga mamati kanya po tayo nga Jesucristo. No pe kasta ni Apesos, saan nga baka pagsao kada tayo nga personal. Ni Apesos, saan nga makaaramid, kadagiti datdatlag nga kasti ang naramid na, idi at dapat lang iti dito nga lubong. Kaya, no pe kasta, dagituwi nga banbanag ket na isurat. Na isurat dayet ti nakakabsat. Dedya kapanunutan ken sirip niya puting Jesucristo. Aga nga naisurat. Tapno iti kasta daytoy iti agbalin nga otoridad iti panagpamati. Deti sao nga naisao. Isu daytoy iti otoridad kadagiti nga landaw. Isu nga mangidalan ko mati tunggal mesa nga kuna nga mamati kini ako Dios. Isu nga ti kunana ni Apostol Pedro iti kapitulo 4 iti versikulo 11 ay iti nagkapsat. Kasi iti kunana riparin nyo ti panagkuna ti pasit na santo na surat. No agsao kayo kunana, agsao kayo kas kaligiti sa uni Apo Dios.
Ano ti kaya sa awin? Dejay panagpunan ni Apostol Pablo. Ngano siya sinuman agsao kuma kas kadagiti sasao ti Dios. Iti kayat lang sa una iti nakabsat. Aniyaman nga isuro tayo. No may papanit ti panagpamati ti pagsasaritaan. Masapol nga maadaw kuma. Manipod iti sa una. Aniyaman nga ramidin tayo itintay panagserbi. Una niyaman nga wagas nga ramidin tayo iti panagserbi tayo kini Apo Dios. Masapol nga matapaya manipod iti samta nga Biblia. No saan nga mabasa no awan nga sao ijay santa nga Biblia deti ket maysa nga naggapu iti kapanunutan ti tao. Kita mo yung butin basa tayo nga kunan ni Isaias. Nga bilibilin ti tao, kahit no aramidin, ay iti nakapsa. Dito iti panagdayaw ka na po Diyos, baitin iti bibig, nga maiyadayo kinapo Diyos, iti puso. Iso nga, balakad ni mamadto nga Jeremias, ay itin mi nga papagayam, nga iti panagandang ti tao. Iti panagandang ti tao haan nga mabalin. Nga agandang tayo iti bukod tayo nga kinasirin. Iti panagandang ti tao saan nga agandang iti inaramid na nga namnamain na kinipagarup na nga nimbag. Iti 10:23 iti Jeremias kunana o Jehova ammo katidalan ti tao saan ngagtaod ken kuana mutlaeng. Saan ngagtaod iti tao amagna ti panangiturong kadigiti addang na. May siya nga kinapudno ay iti nakakabsat nga awanan tayo iti urit-uridan nga mga ramid kadigiti pagaddangan tapnon deto iti ipaanurot tayo nga surutin ti tao. Kit ibaga tayo nga dito makayayo kini Apo Dios. May sa nga saan nga panangipakita ti panaggayo kanapo. No saan tayo nga ipateg dedi otoridad nga dakenkuana. Baitin iti panangsurot kadagiti pagaddangan iso nga ensagana nga pagnaan tayo. Dito ti kapuna nga kunan ni Apostol Pablo ijay surat na kadagiti taga Efeso ay iti nakakabsat na patak di pa nagkuna ni Apo tayong Jesucristo ba iti di pa nagsurat ni Apostol Pablo Kapitulo 2 versikulo 10 tada tayo aramid na tayo anaparaswa ken Kristo Jesus amay paay kadagiti na imbag nga aramid isuda ngayon sagana ti Diyos idi tapno magmagnatay kuma katakwada kayat ang sawin. Insaganan ni Apo Dios dagiti pagaddangan. Insaganan ni Apo tayong Jesucristo dagiti pagaddangan tayo. Dagiti sasauna ay iti nakakabsat iso dagiti pagaddangan ngayon bati nakadatayo tapno iti kasta detoy iti surutin tayo. Dito iti surutin tayo. Ti problema ti tao han nga mapnek kadigitoy nga banbanag iti nakakabsa. Pagtunggal maysa aramidin na iti ipato na nga nalinteg. Tunggal maysa ipato na nga makayayo ken Apo Dios dagiti buangayon da nga araramid iti panagpamati nga kaslagi di nunarangya dito sa ganam ay kaslagi din makayayo ken Apo Dios. Nga mamuyo maysa nga banag nga saan nga makayayo idi iti matang ni Apo Dios dijay mga ramid ijay ipagarupda nga nalintig iti libro dagiti ukom amuyo dagiti ukom iti kapitulo iti maudi nga bersikulo iti libro ti ukom
Kastamutin iti Kapitulo 17, di versikulo 6. Mabasa da iti kastoy ay iti nakakapsat. Kaligidyan naralda nga awan iti ari ti Israel. Itumunggal may sa nga tao, aramidin na iti dedi analintig, iti mata na mga laing. Kastampil dati kunana di versikulo 25, di maodi nga versikulo kadagidi nga laldaw awan iti ari ti Israel. Itumunggal tao, aramidin na idi, dedi analintig, iti matang na mga laing. You can just imagine nga, tunggal grupo ti pamati, mangaramid ka dagiti banbanag ngay pagarup na nga naimban. Kas pangarigan ko iti dedayaw. Dati aramidem nga kasla programa iti piyesta. Apay, una ta, da pa nagsala tubing, ada pa nagkanta tubing, ada pa nagsala, babak pa nagkankanta, hamon to kang kanta antang birthday. Dagiti kakabsat kat saan nga naadga iti akat ni Jesaon ni Apo Yesu Kristo, iti autoridad ni Apo Yesu Kristo. Nowhere the Bible nga mabiro kam dagito yung aramid. Nga iti ibilang mo kat maysa nga panangay ayo kadagiti tao apay iti unig ti iglesia apay nga pagpadayawam digiti tao. Ket no iti panagdedayo tayo ay iti nakabsat awan sa bali nga pagpadayawan tayo no di ni Apo Dios. Isu nga may sa nga banag nga mangted iti saan nga pakaiwan ni Apo Dios. Isu ti saan tayo panangbigbig kenkwana nga isu ti ayan ti suamin nga otoridad. Kayat nga sa awen anyaman nga ramidin tayo iti panagpamati ken panagserbi ken Apo Dios. Dito ket yan natop amin iti sao ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Anya kuma iti serbina. Nga naitid kada tayo ti sao ti Dios. No saan tayo nga surutay. Ket mesa-mesa mangibasa iti Juan Kapitulo 17, versikulo 17, ti sao iso ti pudno. No ti sao ni Apo tayo Hesus Kristo iso ti pudno ken iso ti otoridad. Anya ti rason nga saan tayo nga suruten nga naistrikto di dia sao. Itata, ti tao agtultuloy iti panangarabid na iti saan nga may parbeng nga otoridad. Duma saan nga makonverti iti tao baiten iti sao nga nangagna. Ay iti nakakabsa. Ayan. Ngem baiten iti pakaiaywan di jeriknana. May basari jerikna. May basari jerikna. Kasi adon ti mangibaga, kinadon iti nangigko. Iti panagsursur kadagiti na duma-duma nga lugar, nga panangas kasaba kadagiti sao ni Apo Dios. Kita mo yung kakabsat, tipo na, dagiti adu nga nanggagakon. Dito nga mariknak, tipan na kay salakan. Dito nga grupo, tinakariknaak, hindi pa na kay salakan. Dito nga grupo, tinakariknaak, iti Espiritu Santo kaniya. Ay hindi nga papagayam, tika di pa na kay salakan ket marikna. Tika di pa na kay salakan ket marikna. Tanong minsan, DJ itad ni Apo tayo Hesus Kristo nga ramidin tayo ket no minsan agkid kumapajerik na tayo. Kaya ngem gaputa sao ni Apo tayo Hesus Kristo. Dito ket masapol a pagtulnugan tayo agsipud ta adda kari. Isuna iyan ti otoridad. Agas pangarigan, ikada ti pangarigan na iti nakakabsa. Adu dagiti saan nga mangayat di pa nakabautisan ang may paay ti pa nakaikat ti baso. Ape nagkidkid ti tao. Kit napatak di bilin ni Apo Hesus Kristo
agsipod ta ni aputeng Hesus Kristo ti otoridad kitimbilin na agbabawi kayo kan mabautisaran tunggal may sa kata kayo itiragan ni aputeng Hesus Kristo kita amay pa iti panakikat dagiti basbasol yo katawatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo data na sao naggapo iti otoridad ni aputeng Hesus Kristo nailanad iti kapitulo 2 bersikulo 38 iti libro ti Aramid ngumapay nga saan nga kayat ti tao kaya kayat na dati marik na ape dati pakay aywan dati riknana pa maalukoy dati rikna baiten kadagiti Aramid siya naging Aramid saan nga dati otoridad ngungkit di kapuso iso nga nagbalag na Apostol Pablo edi Colosas kapitulo 2 edi versikulo 4 kunanak kunak dito tapno awan kuma ti mga lilaw kada kayo kadagiti sa sao ama kauy uyo ito nakakabsat dito iti paka alukuyan ti tao DJ pakariknaan ti tao nga kasla DJ ti pakariknaan na pakasalakanan apay agsipod kadagiti na sanit makawi uyot nga mangmangikan na iso nga deta kadi kit mangitun dati panakaisalakan ay ni Apostol Pablo kunana kadagiti sasao nga makawi uyot magasasao nga makalilaw pagbalinda kay ito nga pag sapulan kuna ni Apostol Pedro iso nga agtalgit tayo kakabsat di otoridad saan ko mga agpamuray DJ kuna ti tao nga marik na kasi ti panakaisalakan saan nga kapu iti pairik na no dikit di iti panagtulnog iti sao ngem napatak namin di jay panagkuna ni Apostol Pablo iti nagsurat ken ni Timoteo nga kunana umayto digiti aldaw adi dan tumanusan tinasaya ta sursuro no di ka ti dinto nga dagagatel kadagiti lapayag da mangurnong danto kadagiti manurusuro kas may nugot ti kinagaramugam damot laen ket ya dayo danto ti pagdengeg da ti pudno ket sumyasi da amapan kadagiti parparbo asarita may kadua nga Timoteo kapitulo 4 edi versikulo 3 ket versikulo 4 na ito nakakabsat saan kuma nga malilaw ti tao gapo kadagiti napintas nga panagbalbalikas intayo iti otoridad DJ puro nga sao ni Apo Isus kakunana ulitin tayo di Pedro no agsao kayo kuma kas kadagiti sasao iti Dios itata iti nunaduma agari di konsensya nga kunati may nga tao uran nga grupo tiyan mo basta napastik ka ti pamatin basta na sincero ka di pa nagserbing ura ta may sabot nga Diyos di pagsirsirbihan ti tao ayat hindi nga papagayan may sa nga banag nga dijek konsensya ti tao may sa nga napintas ngamin nga pagibasaran naman minsan agsipod ta no haan ka nga mapan nga makigimong madidya konsensya mi no di ka mapan makimisa kadagiti daduma dagiti napingat at aduma dagiti hanga napingat dagiti napingat madidya konsensya tayo madidirik na tayo ito ta no saan mo nga ito dya pagribngam
may sa nga kaslahaan nga agtal na di dya konsensya. Nga may iten mi nga papagayam, nung maminsan dati konsensya iso iti pagibasaran ti tao. Ngem saan nga detoy iso iti mangrukod, iti otoridad, iti panagpamati uno panagreliyon. Nga saan nga gapo ta napasnik ka, saan nga gapo ta sincero ka, saan nga gapo ta adda dijay napinget nga panaki danggay mo kadagiti miyembro iti deta nga grupo dahito kat iso ti otoridad ti panagpamating otoridad ti panagrelihiyon mo kat pakay ayaw gana po Diyos. Laglagi pun tayo nga anyaman nga kinapinget di dia konsensya tayo no dahito kat may kontra iti pagayatan niya po Diyos. Awan to iti anag na deta nalinis nga konsensya. Amo yun Apostol Pablo naglinis yung konsensya na dito. No iti kinapinget iti panagpamati na kinapo Diyos. Anyan nga kinapinget na. Ayan. Nagpinget iti panagpamati na kasmaysa nga Hudyo. Iti 22 versikulo 3 kuna na may sa ka Hudyo anayanak ti Tarso ti Cilicia ngam di makilak ito ya syudad na susurwan tin Gamaliel. Kas iti inget tilinteg dagiti matayo anak no tiregta iti Dios. Akas kadagiti amin nga itangal daw. Kitain niyo ay tinagabsat dito nga tao anyan nga pinget na idya panagpamati na panagserbi na kinapo Dios. Iti daan nga tulad. Kita no riparin tayo. Iti no kasano iti kapinget na kitain tayo. 26 iti libro ti Aramid. Nang runa tasyak amom dagiti suamin nga ugali ken supsupyat nga adda kadagiti Hudyo gapuna dawatek ken kadenggenna kasi anos. Ti panagbiag ko nga rod nanipod kinaubing ko isu ti pinalabas ko iti tinga dagiti kailyak manipod ididamo ken sa di Jerusalem amo amin dagiti Hudyo. Isuda mamudak nanipod ididamo no kayat da saksyan tinagbiaga ka parisyo asumursurot ti kaingitan ti gimong ti pamati mi. Ay tinagabsat aniyan nga kinapingat dito nga tao. Ngayon niya tinaramid na. Nga tapno ni ti kasta may pakita dijay kinapingat na ti panagpamati ken kinalinis dijay konsensyana ay tinagkakabsat. Kuna na to'y iti kapitulo 23 versikulo 1 ti Aramid ket ni Pablo edi minat mata na dedi konseho kinuna na lalaki akakapsa siyak nagbiagak agraman na dalo sa konsensya iti sangwanan ti Dios aging ga ito'y aldaw nadalos ti konsensya na apay agsipod ta nagaramid ni Apostol Pablo kadagiti banbanag iso nga iti amuna ket nalinteg apay tinarabit na 22 di versikulo 4 indadanis ko dito nga dala naging gakan patay anang reprepeta ken nangyawatak kadagiti pagbaludan kadagiti lalaki ken babae pay ayaten mingat kabsat ni Pablo idi nga nangidadadanis iti iglesia nalinis ti konsensya na tati amuna dajaramidin na nalinteg ngem naiparangken ko na nga dadi narabid na kahit may salungasing iti pagayatan niya po tayo sa Kristo. Ayan, so nga kadagiti nga daw adu dagiti tattao nga kasken Apostol Pablo namati akmet ayan napingit akmet sincero akmet nalinis ti konsensya at nagserbi ka na po Diyos ngam saan nga deta tirukudan ayat tinagagapsat tirukudan ken ti otoridad ti panagrelihiyon isu di jay panang surot awan surok awan kurang na iti sao ti Dios namo nga sinurot anang serbina
Ya, kas pangarigan. Kaduan na kadagiti nga panawin. Na isuro. Uno may sursuro. Iti panagitid, iti tights. Aya. May sursuro kadagiti nga panawin, kadagiti kaaduan, kadagiti grupo ti pampamati, ti panagitid iti tights. Apay. Dito nga min, kit maysa nga bilin. Manipod iti daan nga tulad. Nari pa rin tayo, ay iti nakakabsat. Kit napingat ti pannakai bilin na dito. Gapuna nga ti mga nur ti dito mamatiak nga iti amin nga konsensyada na linis ti konsensyada nga panang surot kadeto nga sao. Apa, una ta nagbili pa rin tayo di Malakes Kapitulo 3, versikulo 10. Una na Ito 10. Iti Diyo, amin, nga pagkapulo ti kamalig, tapno da kuma, taraon iti baray ko. Kahit padasan da kita dito yung aldaw ko na ti Apo, dagiti buyot, no siya, diyak tuluktan kada kayo, dagiti tawa ti langit, kahit ibuyat kunto kada kayo ti bendisyon, nga wanto ti lugar, ama kalaon nga mawa. Napintas diya ka rin ni Apo Diyos. Kahit gapo ito'y, madit diya konsensyada no di dama ito. Aya, madit diya konsensyada no di dama ito. So nga, ikarakarigatan da. Nga may tinagabsat, ibagat kada kayo, saan nyo nga matungpal nga nananay dito nga bilin. Dito tigapuna nga inakusaran ni Apo Diyos, dagiti tattao na, nga isudakat man nanakaw. Di versikulo 8 ko na natakawan yun to ayati Diyos. No pekas tada kayo takawan da. Ngem, kunayo, iti anya tinang takawan mikin ka. Kada iti pagkapulo, kandat dato. Ay tinmi nga papagayam, no apay nga nagpatingga, dito nga linteg, di krus na po ng Kristo kat ang sipon. Tali ito'y nga linteg, ti maysa ka ng parigat, idi kadagiti, Hudyo. Ape nga ng parigat, kasano ko mga itid mo. Aya, bilang aming bunga ta kainito, bunga ta mangga, bunga ta aming fruit-bearing trees. No, darating mo, amin pagkapulo na itid mo. Timit laan mo nga itid, titao ka dito yung tesweldo. No, dapat butal na, di dapat itid. So, nagkurang ti sintabo, nagkurang iti cent, tinakawam ni Apo Diyos ti cent. Kanya ti anyang ordo iti diferensya. Tinagtakaw iti $100, kaya nagtakaw ti 1 cent. Awan diferensya, nagpadada nga man nanakaw. Iso nga, narigat detoy, aya, ngalinteg. Haan ko mga digiti ti otoridad, nagpanureg, sipot taaddan di sa unya, putang Jesucristo, nga aramidin tayo, nga nang supusup ka dagiti nga bilbilin. Ayan. At habang nga binabayaan niya Apesos, nga diintid ka tayo, di umiso nga pagaddangan, tapno maramid tayo, itinananay nga panakatumpal, kali di pagayatan na di nalaka nga pagtulnugan, di saan tayo, nga may tibkol. Ayan. At nakitaan tayo, di supusup, di intid na kada tayo. Di muna ko rito, 16:1-2, tunggal may sa din na kumati pinanggap na ti puso na saan kasmayang nuro iti nasapulan na kuna na may papanti pa orno may pay kadagiti sa santo kasi biling ko ti iglesia ti Galacia aran bidin yung matikasta tunggal mo nangal daw ti lawas tunggal may sa kada kayo mangilasin ti dulin na kastira rangay ng tutap nun tunumayak santo nga masapul ti burno awanin dia porsyento yeah. Dito di jay otoridad ti panangaramid tayo kadagiti o banbana kaan tayo nga marigatan aya hanga kas ije otoridad nga na ito di tidaan nga tulag ay tinagapsat so di konsensya tayo pudno nga napintas ngayon saan nga iso iti garantiya nga deto'y kat iso ti otoridad pag panagreliyon no deto'y kat maisupadi may salungasing kinsa na mayan nato iti otoridad
nga inbati ni Apo Hesus Kristo iso dagiti sa una. Kung naman dagiti duma ay tinakabsat no sa dinno iti yan ti kaaduan iso kano ti yan ti pudno. Manin kadagiti panagpaspasyar tayo nga mga kasaba aduda dagiti kaslamang ikuspil kada tayo apay may sa ngamin nga kinapudno nga makita ti haan nga kinadakkel ti grupo ti Church of Christ. Ora sa dino nga lugar ti paparan tayo ti Church of Christ at babasit dala nga grupo ay tinakakabsat. Saan da nga mega churches hada nga dadakkel nga iglesia. Kaya ti kunada dagiti kaduan. If you are the truth, pengar basit kayo, bakit kaunti lang kayo kung kayo ang nagdadala ng katotohanan. So as if para sa kanila ang otoridad ay doon sa pinakamarami ang membro. Dahil kita nakadalot membro na. Mega churches, thousands of members. Ayan. Ito na grupo. May sakadi nga pagilasinan ti otoridad. Dejay ado ay iten mga papagayam. Ayan. May sakadi nga mangipakita iti kinapudno. Dejay kinaado. Kitan tayo ti isuro ti Biblia, iti libro ti Exodo, iti kapitulo 23, versikulo 2. Kasi, no iti natawan, majority always prevail. Hanya, no kumakalag iti pagpandayan linteg, majority vote will prevail. Nagbobotos tayo kadagiti mangidaolo kada tayo, presidente, gobernador, diputado, senator, majority will prevail. Ngayon, iti Biblia ay tinakabsat, anya iti kunana, iti libro iti Exodo 23:2. Di ka sumurot iti adu nga garami iti dakes. Di ka mo tagpalawag iti may nga panggap, asumyasik asumurot iti adu amang labsing iti kinalinteg. May sa nga banag nga manipod pa iti pakasaritaan ti Biblia ay iti nagkakabsat. Nakakaskasaan man nga panunutin nga may sa nga kinapudno nga ti majority kahit mapukaw. Adda-adal kada tayo ti pakasaritaan ni Noe. Sa dinno nga dilayos ni Noe walulaeng iti nesalakan. Basit no mayari kadagiti adu nga tatay napukaw gapu iti layos. May isa nga kinapudno nga kinunan ni Apo Hesus Kristo. Kadagiti pangarig na ken iti mismo ngayon sa una. Iti kapitulo 7, versikulo 13 and 14. Sumurit kayo ti ruangan nga nailet. Taki kitidalan nga mangitulong ti biyag. Natakon dagiti makabiro ken kuana. Iti Lucas 10:20 kunana basit nga pasturan. Agragsak ka. Basit nga pasturan. Tanagayatan nga ented kada kayo ti Dios ti pagarian, ti Ama ti pagarian. Saan nga isurot ti Biblia nga ti autoridad ti panagrelihiyon may basar iti kinaado, iti kamkaman, iti kaado, iti sumurot kanyana. No apay nga basit ti sumurot iti kinapudno. No apay nga basit iti Church of Christ, uno ti pudno nga iglesia na Apo Hesus Kristo ket agsipon ta dagiti ket isuda dagiti strikto nga sumursuro iti otoridad. Dagiti isuda dagiti saan nga sumiyasi
iti karnawan mo nukan nigin. Dijay otoridad nga ni Aputong Jesucristo, bigbigin na nga di sao. Isu da ito iti mangidaran, iti umiso nga panagpamati. Kitain niyo, di ko na ni Apostol Pablo, di surat na, kini kadagiti taga Korinto, Kapitulo 11, versikulo 2, siyak dayawan kayo, gapu ta kadagiti so amin na ba nagmalagipdak, kahit sa nimutmutan niyo, adi agbalbali, dagiti, surusuro, akas, idi, inyawat, kuida, kada kayo. Ayaw tinagabsat, dagiti surusuro, ngayon bati, dagiti apostol. Deto'y dagiti pagnaan tayo, surutin tayo, awan suruk, awan kurang na apay, agsipod ta, dagito'y isuda, dagiti otoridad, nga naggapo kanaputin ng Jesucristo, deto'y tisao, nga iso nga yan, iti nakaipukpukan ti otoridad ni Apo Isus. Nga nasurutin tayo, awan suruk, awan kurang na, ay iti nagkakabsat. May tunda tayo, iti panakayayo ni Apo Diyos. Ripa rin tayo ta, no, iti panaganurot, iti deti ng otoridad. Kitain tayo man, no, pudno, nga ti tao, kadagiti walal daw, sumurot mo't laing di otoridad. Amuyo, kadagiti nga panawain, iti bulan di Disyembre, ay iti mga kabsa, nung kitain nyo ti aglaw-law, nagragsak. Yan. Nga mga deta ti topiko tayo. Naragsak, ay kung na tayo nga, makaayayo ti mata, ngayon hanga di dya iti inbati ni Apo Isus, iso nga intayo laglagipen. Ti inbili ni Apo tayo ng Jesucristo, iso ti pananglaglagip tayo, hindi papatay na. Iso ti pananglaglagip tayo, hindi pa nagtutuok na. Iso pananglaglagip tayo, hindi pa nagungar na. Hindi pa nakailansana iti krus. Ay itin mi nga papagayam, di di otoridad, ngayon bati na no kasano nga lagipen tayo, dahito'y nga aramin. Saan ba't nga nariga? Nga aramidin. Laing ti tao, di na kaya nga surutin ti otoridad. Ayan. Kasano, nga may baga tayo, nga may ayo tayo ni Apo Diyos. No tiinbati na kada tayo, nga otoridad, nga iso dagiti sa una, na isurat iti baro nga tulag, kat saan tayo nga kayat nga nurutin? Saan tayo nga kayat nga aramidin? Saan tayo kayat apatsin? Ito ta, itao mga rami diti sa bali wagas no kasano, nga laglagipin da, di pa nakatay na puto ng Jesucristo. Dete seremonya ti kayat da. Ayan. Te seremonya ti kayat da. Apay. Uwi na ta, naragragsak di di. Makay ayo ti mata. Ngim kasano ka di di di, pananglaglagip ka na Apo Isus. And Apo Isus insuro na deta, idi, nga manganda iti, pangrabi iti Paskwa. Nangala ti mesa ka tinapay ko na, binendisyonan na, inyawat na kadagiti adalan, kunana kadakwada, alain nyo kaninyo, dito iti bagi. Kalpasan na nangala ti mesa kupang, at tubog ti ubas na. Inkararagan na, kahit kalpasan na, inyawat na kadagiti adalan, kunana, uminom kayo amin ti detoy. Dito iti darak iti Bartola, gamay buyat, gapu kada kayo, amay pa iti panakaikat, dagiti basbaso. Aramidin nyo dati nga panglaglagip kanya. Mabasa na gito yung Matthew 26, versikulo 16 hingga 29, mabasa dito iti Kapitulo 14 iti Marcos, Kapitulo 22 iti libro iti Lucas, kaya nga stamo iti mabasa iti muna Korinto, Kapitulo 11, 23 hingga iti 27. Asin no sumursurot at kagabsat, iti dito nga otoridad. Asin no sumursurot, iti dito nga arami. Dito ka di kat naggapu, iti otoridad nga ni Apo tayong Jesucristo. Dito ka di kat naggapu, iti bigbigbigan tayo nga Apo,
nga isu nga nagkuna na itad aming kanyak ti panakabalin. Aya, na itad aming kanyak ti panakabalin di langit hindi tirabaw ti daga. Nagsao di autoridad, kahit kinunana, aramidin no dito nga panglaglagip kanya, bayit yun ti panagpipinisi ti may mesa nga tinapay nga simbolo ti bagina, yiinom iti tubog tiyubas nga simbolo ti darana, bayit yun ti mesa nga kupa, asin no, iti mga aramid. Ay tinagabsat, i-challenge kayo, ureta amutin nga mailingin. Dagiti banbanag nga record kada tayo, ag-research kayo, i-research yun ti panagaramat ti wangkap. Ay tinagabsat, kit makita yo, daytoy ti original, manipod kanya po ti Kristo, agpapan ka dagiti kalandaw. Daytoy iti insuro ni Apo Isus, kit masapol, nga iso iti maaramid agpapan kadagiti kalandaw, agsipot ta ni Apo Isus ti otoridad. Kit daytoy insurat, dagiti apostol nga sasauna, daytoy ti otoridad tayo ti panagpamati kadagiti kalandaw. Kit no, surutan matlaeng daytoy ang otoridad, agsao kayo, kasasao ni Apo Dios. Aramidin tayo, kasasao ni Apo Dios. Aramidin tayo dagiti na isurat, kas na isurat, saan tayo nga balbaliwan. Anya ti problema no balbaliwan tayo. Anya ti problema no saan tayo nga kaya. Kit mangaramid tayo iti may mga wagas. Iti pananganong agsipot to daytoy kit iso iti pagayatan derik na tayo. Kin kastamot tin tapno ti kastakit maayayo ti tao. May sa daytoy nga saan nga panang padayaw kina Apo Isus. Iso diya ko na naagbalin nga baring-baring. Ulit kaya tinagkapsat. Nga, di ko na ni mamadto nga Isayas. Wen, dagitoy, dagiti tattao, nga kayat na, ti agdadayaw kina Apo Dios. Ngem, baitin laing iti bibig, apay agsipod, ti aramidin da, ket may samit nga maikontra iti pagayatan ni Apo tayo ng Kristo, mangiya dayo lakit nga ron, iti puso ti tao kankuana. Kunana, ulitek, kadito ti mauding ibasa kaya tinakapsat. Iti kapitulo 29, iti versikulo 13. Kaya ti Apo kinunana agsipod to dito nga umili, umasidig da kanyak, kaya titingiwat da kinadagiti bibigda dayawon da. Ngayon kagiti puso da, iya dayuda kanyak. Kenti panagbuting da kanyak, iso ti kaslamay sa abilin dagiti tattao. Ana isuro kadakwada. Itin nga papagayam. Haan nga garantiya ta kinapasnik tayo. Hana garantiya deta kinasinsiro tayo. Kaya, ti madaan pa na kay ayo ka na po Diyos. Iso ti panangsurot tayo, iti otoridad. Medyo saan man nga ma-acceptar una di konsensya tayo nga magsipod tayo iso ti sao di otoridad iso sao ni Apo tayo Kristo kayat mo mangkin saan kasapulan nga surutin kaya po mangkin saan kasapulan na pagtulugan tanu da ito ikit saan mo nga kayat gaputa madita konsensyam gaputa madita riknam sa dinungaro di tiyan ti pamati ay tinakapsat sa dinungaro tiyan ti pamati sa lusod deta. Sabi ko tunggal mesa, adda iti nananay, nga panang surot na iti otoridad iti panagreliyon. Di dia puro kinatarnaw nga sa oti Diyos. Dahil iti mangitunda ka tayo kakapsat, iti nananay nga pakayaywan ti Apo Diyos. Iti aramid tayo panagserbi, iti aramid ti panakaisalakan. Alawen, kaya tayo ti agyaman, kadagiti may mesa kada tayo, ay iti nagabsat, ulitek ni si kapatid na Cindy sa Taytay Rizal, si kapatid na Jun Ramos, Jubel Gimayen, at saka si sino pa? Ni Kapsat nga Renato Garcia, di Bado. Baga pa nagbibuyayo, ay iti nagabsat. Kaya sabi ko mata, ti Apo ti mangbendisyon ti tunggal mesa. Kumusta kapid, Ernesto Malikan? Magkakabagyan tayo manipod iti batak.
kaya na dagiti asda iti Bakersfield. Itinaga ni Kapsat Melvin Garcia, Melvin Ventura, ay tinakapsa. Pumakada, tinanong mo Kapsat yo, mga awis, itinteto man yung panagkakabdo ito na may Domingo sa Bali Parang, ti programa ti Suro ti Biblia. Ipagayam yo Kapsat yo, Brother Darius Tabilio, pumakada ng bag, nga rabi ti tunggal maysa.